Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, anda ma tellam, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen, azul fell-awen, ama di tmurt n Lezzayer i tellam, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer, argaz, tameṭṭut, neɣ aqcic, taqcict, mreḥba yes-wen ɣer ddurt-agi-nneɣ umi nsemma tazmert, lehlak, lewqaya. Tadyant-agi n wass-agi nexdem-itt d yiwet tedyant i yellan spécial i lmend n gma-tneɣ Nurdin Belḥusin. Uqbel ad nebdu di tedyant-agi, bɣiɣ-ken ad teqqimem yid-i, nekkni ass-agi ad nehder ɣef wul akked lehlak n wul di tmurt n Lezzayer neɣ di ddunit merra. Qbel ad bduɣ yid-wen, nniɣ-d qqimet yid-i ad nwalit yiwen n reportage amecṭuḥ, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen. Le cœur est un muscle qui se contracte selon une séquence rythmique pendant toute la durée de notre vie. Chaque battement est stimulé par un signal électrique généré par le système de conduction cardiaque. Normalement, le cœur bat environ 60 à 100 fois par minute. En cas de problème avec le système de conduction, le cœur peut battre trop rapidement, trop lentement ou avoir un rythme irrégulier. L'électrocardiogramme, ECG, permet de mesurer et d'enregistrer l'activité électrique du cœur. Au cours d'un battement cardiaque normal, le signal cardiaque suit un cheminement spécifique dans le cœur. Le signal commence dans le nœud de Kayser-Fleck, situé dans l'oreillette droite. Ce nœud déclenche la contraction des oreillettes, ce qui pousse le sang dans les ventricules. Le signal électrique passe ensuite dans le nœud auriculo-ventriculaire ou nœud AV, puis dans les ventricules. Ce signal provoque la contraction des ventricules qui pompent le sang dans les poumons et le corps. En cas de retard ou de blocage du signal, une bradycardie peut se développer. La bradycardie, ou plus simplement bradycardie sinusale, est une arythmie associée à un rythme anormalement lent du cœur, moins de 60 fois par minute. Cette pathologie est généralement asymptomatique. Chez certains patients, néanmoins, la bradycardie peut provoquer des vertiges, une faiblesse ou des évanouissements. Ces symptômes sont dus à une baisse de la circulation du sang riche en oxygène vers le corps, en particulier à la baisse du flux sanguin vers le cerveau. La bradycardie peut être secondaire à une cardiopathie ou n'avoir aucune cause identifiable. On traite la bradycardie par des médicaments ou, dans les cas graves, par l'insertion d'un stimulateur cardiaque afin de réguler le rythme cardiaque. Akka ihi, tikkelt tis snat, mreḥba yes-wen ar tedyant-agi-nneɣ, d am wakken i d-nniɣ di tazwara, d tadyant i yellan d yiwet spécial, txulef tiyaḍnin, imi tagi nexdem-itt ɣef lmend n gma-tneɣ Nurdin Belḥusin. Ass-a di studio yella akked-i Muḥemmed Ǧudi, docteur-nneɣ, ad s-iniɣ di tazwara mreḥba yes-k, ɛeslama-inek, Muḥemmed. Azul fell-ak, sslam ɛlikum a Ḥamid, mreḥba yes-k, mreḥba s wigad d-ittwalin ukli, ad d-yawi Rebbi ccfa i yimuḍan. Nezmer ad d-nini belli, yeɛni, tamsalt-agi, tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Bubker, si temnaḍt n Cmini, d ameɣnas, yeɛni, llant tidukliwin iqeddcen di tmura-agi, yeɛni, ixeddem-d kra usiwel, un appel akkagi, c'est pour ça i d-nexdem ass-agi tadwilt-agi, bac, yeɛni, yehder-d ɣef ccix-agi i yesseɣren 32 sna, yehlek ul-is, yeɛni, ad d-neǧǧ gma-tneɣ Bubker, netta ad ɣ-d-yessefhem timsalin-agi. Kif ad d-iniɣ belli lmewḍuɛ-agi d lḥaǧa tameqqrant. Naɛam. Ul n bnadem d lḥaǧa, yeɛni, i yellan tesɛa azal d ameqqran di lǧessa n bnadem. Ul-agi ara nettwali, yeɛni, di tmurt n Lezzayer, lehlakat aṭas i yellan, ayen yeɛnan tamsalt n wul a gma-tneɣ, walakin la vidéo-agi d-nwala tehder-d ɣef l'arythmie, yeɛni, ul mu iqeddec ara, yeɛni, si lǧiha n trisiti, ur yeɛdil ara, ma les battements, yeɛni, neqsen ɣef, seddaw n 60, tettwasemma bradycardie, ma ulin sufella n 100, tachycardie. Yeɛni, les arythmies du cœur, yeɛni, ul mu iqeddec ara, yeɛni, aqdac-ines igerrzen, llan aṭas n les arythmies, gma-tneɣ Ḥamid, nezmer ad ten-id-nehder, newwi-d daɣen tamsalt-agi, parce que 46,2 di lmeyya, c'est le taux de mortalité, yeɛni lehlakat i yellan di tmurt n Lezzayer, 46,2 i yettmettaten ugad i yesɛan lehlak n wul. Yeɛni, donc, nesɛa, nekkni nesɛa di tmurt, lḥemdullah, aṭas n les cardiologues i iǧehden. La plupart regglen ur ttɣin ara di tmurt, parce que ulac ttawil. Lehlakat-agi rnan, yeɛni amek ara tqableḍ? Llan daɣen kra n lehlakat, mu yella ara ttawil, ilaq une prise en charge ar lxareǧ, ilaq ad awin bnadem-agi, ad t-awin di lxareǧ. Nekni newwi-d tamsalt-agi, axaṭer imumi qqaren tamacit-agi yesseɛdalen le rythme cardiaque, imumi qqaren, yeɛni, défibrillateur implantable, yeɛni yettwaẓeɛ seddaw la peau lǧiha-agi, neɣ un stimulateur cardiaque pour régler les rythmes cardiaques, a gma-tneɣ. Tanemmirt, Muḥemmed, tenniḍ keččini 46,2 % d lḥaǧa tameqqrant. Tagi le taux de mortalité. Yeɛni wid yettmettaten, yeɛni d lḥaǧa yulin mliḥ, mliḥ, naɛam. Wanect-agi tbedreḍ-d belli nekni xas akken nesɛa des cardiologues i yelhan, nesɛa wid iǧehden, walakin ixuṣṣ ttawil mliḥ, mliḥ, naɛam. Naɛam. Muḥemmed, di tazwara tbedreḍ-d gma-tneɣ Bubker, tenniḍ-d d yiwen i iqeddcen deg yiwet tdukli di Cmini. Yeɛni, lukan ad nruḥ ar Cmini, anda i yella gma-tneɣ Bubker, ad neɛreḍ ad nesqerdec akked-s ayen yeɛnan gma-tneɣ Nureddin Belḥusin. Di tazwara, ad s-iniɣ i gma-tneɣ Bubker, azul fell-ak, ɛeslama-inek a Bubker. Azul a Ḥamid, azul a Ɛzizi, azul akk i yigad i d-ismuḥsisen i la chaîne-agi n tmaziɣt. Ṣaḥit, tanemmirt. Azul akk i Imaziɣen anda ma llan, yal yiwen s yisem-is. Tanemmirt a Nur. Semḥ-iyi kan a gma-tneɣ Ḥamid, aql-aɣ deg la maison n Cmini. Naɛam. Deg la maison de la culture de Cmini. Nejmeɛ-d lɣaci, aql-i imdanen akk atan ttmuqulen-d tasgilt-agi d-iɛeddan akka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef ufus n lemɛawna i ɣ-d-tefkam, mebla ma nettu akk igad i ɣ-d-iɛawnen f ddemma f gma-tneɣ Belḥusin Nurdin, yiwen uselmad aqdim, d amdan i d-irebban tisuta au niveau de notre région. Lxir-is ur t-nettu ara, u d lwajeb fell-aneɣ i wakken ad s-nerr tajmilt, ad s-nefk afus n lemɛawna, u neṭṭalab deg Rebbi, ncallah, s kunwi, s nukni, s widak akk ay d-iɛawnen, nettmenni-as ccfa s lɛejlan, ad d-yeqqel ar uxxam-is d tarwa-s. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi i kunwi i d aɣ-ifkan azal. Ma d ayen yeɛnan gma-tneɣ, lehlak-is, sɛiɣ gma-s dagi zdat-i, ad wen-t-id-qeddmeɣ, d netta i wen-d-yeḥkun amek i t-id-yebda lehlak. Tfeḍḍel a Bubker, qeddem-aneɣ-d gma-s. Atan a gma-tneɣ Ḥamid. Azul fell-awen. Azul, azul, ɛeslama-inek a gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra, tanemmirt merra i lɛerc-nneɣ. Bon, lehlak-agi n Nurdin deg zik, en 92, il a eu une prise en charge, ɛawden-as-d une valve. Umbeɛd deg wass-nni, itteddu kan avec un médicament, armi d 2014, iɛya daɣen wul-is, et donc, bon, ttḥibbin-t dinna, xedmen-as tout ce qu'il faut, xedmen-as une, mačči akken ma yella trois battements, c'est trop vite et tout, c'est réglé. Mais toujours iḍarren-is bezgen, izegzir. Umbeɛd, d acu, umbeɛd, ṭṭebba asmi d-yenna les professeurs akk, nnan-as, y a rien à faire, dagi, la médecine tebḍa wannect-a. On a fait tout ce qui, nexdem tout ce qu'il faut. Tura, xdem régime, ḥader iman-ik akk. Netta, akken i d-yenna dagi aytmaten-nneɣ, akken i t-ssnen merra, il lâche pas. C'est, moi, personnellement, j'admire son courage. Lukan d lɛebd nniḍen, peut-être qu'il va lâcher à tout moment, mais netta xaṭi. Surtout tura, teǧǧa mmi-s d abesruḥ, si lqaɛ, vraiment, iɣaḍ lḥal, amek yeɛni ad d-yeqqel, ad teṭṭalayeḍ mazal-as 20 wussan, azekka-nni kra mazal-as 10 ayyam, c'est insupportable. Donc, et comme netta il lâche pas, iṭunti, iruḥ ar Fransa, iqḍa dinna, ikcem ar dinna, malgré ur yezmir ara, mais ikcem. Iqḍa dinna, iḥka-yas daɣen akka, ini-as aql-i sɛiɣ xemsa dderya, ini-as ur zmireɣ ara, sans ressources dagi Fransa. Iruḥ-d touriste 10 ayyam, mais iṭunti-tt, toujours yesɛa l'espoir, ahat, ncallah, Rebbi subḥanahu, ncallah, lmumnin merra ad iḥlu. Eh ben, iqḍa dinna, iḥka-yas i la professionnelle, nitni la même chose, din i d-nnan dagi di Lezzayer. Eh ben, nni-as tura ad teqqleḍ ar tmurt, ad teqqimeḍ ad tɛiceḍ ciṭuḥ akka d warraw-ik kan akka, ad ternuḍ ciṭuḥ, ad ternuḍ. Ya ad teqqimeḍ dagi, nni-as ur sɛiɣ ara abrid. Nni-as non, non, il y a des gens qui aident, il y a des associations, il y a le monde entier, on peut aider. Pour la seule solution, c'est une greffe de cœur. Yeffeɣ-d ixemmem, yemmuger-d akken la famille, akkit icawer-iten, akkit akka, ɣer-d ar dagi. Bon, yessi-tsen akk, arraw-is, nekkni akkit la famille, merra dagi. Nnan-as non, il faut pas lâcher. aql-aɣ yid-k. Vraiment, ça fait un engouement énorme. Saki deg lɛerc n At Weɣlis, ɣran-aɣ deg Kanada, deg Marikan, deg Tizi Uzzu, deg Lezzayer, deg Serbya, qqaren-asen merra, ɛṭi-ten ṣṣaḥa merra. Il y a un engouement, nekki, on est étonné, vraiment, ɛṭi-ten ṣṣaḥa merra. Atan tura même les chaînes télévision, même Radio Soummam, on lance des appels. Vraiment, llan dagi ɛfad, yeɛni, iqedcen mliḥ, mliḥ akk-ya. S lxir, ncallah ad tkemmel akka, c'est une tradition. Ama le comité de village Tsira, ama le comité de daïra merra, anda tella Cmini, Suq Ufella, Ɣiban merra, Karnaz, Sidi Ɛic. Vraiment, qedcen ṣṣbeḥ leɛca, yiṭij, i winnat merra, deg la route nationale merra. Mi nutni, ccɣel ur ẓriɣ ara, isenṭeḍ-as Nurdin-nneɣ, takini, il lâche rien, il lâche rien, d iṭij, d lehwa, d adfel, dinna, merra dinna. Naɛam. Hada d acu i zemreɣ ad d-iniɣ, maladie jusqu'à présent. Voilà, nekkni nettmenni kan, ncallah, ad yeḥlu, ad d-yeqqel ar warraw-is. Amin. Amin. Et la famille-nneɣ merra, ad d-tcekkreḍ merra win i d-ɛawnen, ama deg uzal, ama s leqrib, ama directement, ama indirectement, ama lɛerc-nneɣ merra, ama les autorités locales, nnan-d d acu i ixuṣṣen axxam-nsen, ad nruḥ ɣur-sen akk, chef daïra, le PAPC n Cmini, merra nnan-aɣ, aql-aɣ dagini, on peut aider sa famille, on peut aider les comités de village, les associations, taddart, merra, merra, ad d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣaḥa merra. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ, yeɛni, sani tewwḍem deg uqdac la qeddcen, yeɛni, sani tewwḍem exactement? Sani. Ayen ɛnan aqdac a Ḥamid. Naɛam, a Bubker. Ayen ɛnan aqdac, ḥaca ayen i d-ixdem ugdud. D agdud i yellan tuyat twacult umuḍin, ad as-d-yefk Rebbi ccfa. Amin. Les comités de village, les associations, d imawlan n lxir. En dehors, ulac. Bien au contraire, nekkni ddewla dagi, d ccahada dagi, c'est un témoignage réel, je dis quiconque, nexdem-itt, ṭelben-aɣ-d ttesriḥ i wakken ad nejmeɛ, i wakken ad nejmeɛ s Rebbi. Nerẓa les tabous. Naɛam. Terẓiḍ a gma Ḥamid? Naɛam. Dagi, d agdud i yedduklen am yiwen i irefden taɛkumt umuḍin-agi. Naɛam. A Bubker a gma, lukan ad iyi-d-tiniḍ s wacḥal ara d-tesqam, yeɛni, la greffe-agi de cœur? Ur ssawḍeɣ ara ad d-iniɣ très exactement acḥal ara d-tesqam, walakin aql-aɣ nekcem en contact avec les associations n tmurt-nneɣ, n tmurt n Leqbayel, i yessidiren n tmurt n l'Europe. Yal yiwet txeddem deg lǧihat, nekkni dagi s ugdud, am tudrin, am iceɛbiyen, am widak yeṛwan, widak i yeffeɣ Rebbi, ttaken-d afus n lemɛawna. D kunwi i yellan dinna, dɣa kunwi tajmilt tameqqrant ad tuɣal i kunwi, d kunwi i ɣ-d-ifkan afud i wakken ad iffeɣ ṣṣut-nneɣ à l'échelle internationale. Naɛam. A Bubker, acḥal n tdukliyin i yellan, ḥaca kunwi neɣ llant tidukliyin tiyaḍnin? Tlata tdukliwin i yesduklen iɣallen-nsent d ugdud, anda lliɣ nekk d yiwen umeɣnas, ẓriɣ qui j'ai choisi mon camp, ẓriɣ anda lliɣ, d ameɣnas nekk yettɛawaneɣ kan. Naɛam, naɛam. Nur, winnat, Bubker, yeɛni, Bubker? Cukkeɣ Bubker yegzem akked lxiḍ, ncallah kan ad d-yuɣal ɣur-neɣ. Ad ttkemmileɣ dagi akked gma-tneɣ Muḥemmed. Donc, Muḥemmed, tesliḍ d acu d-nnan gma-tneɣ Nureddin, nnan-ak-d ur yettsemmiḥ ara, yeɛni d yiwen i yeqwa, yettkemmil, yelḥeq armi yessaweḍ bac akkenni yebɣa ad ixdem la greffe-agi, la greffe du cœur. Yeɛni, lukan ad aɣ-d-thedreḍ ɣef la greffe-agi, a Muḥemmed. Premièrement, yeɛni, mi ara twaliḍ akka, a gma-tneɣ Ḥamid, afus deg ufus, timliliyin-agi, d lḥaǧa yessefraḥen, d wagi d lḥaǧa i nebɣa ad nwali, tfehmeḍ? Kien mi meslayeɣ akked Bubker iḍelli, yeɛni, yefka-d asiwel-agi, d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Yeɛni, ncallah, Nureddin Belḥusin-agi, ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Amin. Walakin ma twaliḍ gma-s, ad s-nessawaḍ sslam ameqqran. Yeɛni, yenna-yak si 92 i yexdem la valve-agi. Ma txedmeḍ la valve-agi, y a des médicaments ilaq ad tesweḍ. Axaṭer ilaq ara idammen-ik ad ilin, yeɛni, amek i sen-qqaren, ilaq ad ilin fessusit s ddwa-nni, Sintrom, bac ur ttilin ara les problèmes ar zdat. Walakin telḥeq, Lukan tella une vraie prise en charge, a gma-tneɣ Ḥamid, la prise en charge, bnadem mi ara yexdem, yeɛni, lɛamaliya ad d-yeffeɣ, ilaq-as ttawil. Dagi, mi ara teffɣeḍ ad txedmeḍ lɛamaliya, bac ur tkeččmeḍ ara, yeɛni, deg iɣeblan imeqqranen, kečč tceyyiɛeḍ même l'infirmière s axxam. Ma ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ, ilaq-as aṭas n ttawil, lmakla-ines. Yeɛni, netta d aselmad di tmurt n Lezzayer, acḥal aya uselmad-agi? Naɛam. Acḥal, yeɛni, sana yelḥeq, même le régime-ines mačči d lḥaǧa i isehlen, ilaq-as un régime bien, yeɛni, yettwaqɛed, bac ad iḥader ɣef wul-is. Donc, c'est 92 ar 2014, rnu-yas le pacemaker. Yeɛni, tamacint-agi i yesseqɛaden les battements de cœur. Donc, meskin netta yeṭṭef, amek i k-d-yenna, yexdem le maximum. Nekni di ddunit-agi, ad nini daymen yella usirem. Bnadem, il faut pas se décourager. Ncallah tura, yeɛni, ayen yeɛnan la greffe-agi, aṭas i ixedmen les greffes-agi. Yeɛni, tura, chaque fois, leḥḥun ar zdat. La greffe du cœur, yeɛni, llan des appareillages mecṭuḥit. Mačči am zik, yeɛni, d amutur d ameqqran zdat-s. Yezmer ad iɛic bnadem deg-s. U Rebbi subḥanahu wa taɛala s dduɛa, linsan, nekni ad nedɛu, linsan-agi bi idnillah, Rebbi subḥanahu wa taɛala ad isellek. Win i d-yeslan akk tadwilt n wass-agi, ncallah, ad yefk afus. Ma ara d-iɛeddi gma-tneɣ Bubekar, yeɛni, si c'est possible, yeɛni, ad nsers tilifun-ines sur l'écran, tajmaɛt, lgaleri, yeɛni, ad sellen, ad sersen tilifun-ines. Wid yebɣan ad sen-siwlen, yella le numéro. Yeɛni, ad d-iban, ncallah, di tilivizyu. Xaṭer llan, amek i d-yenna, aṭas n tdukliwin di Lkanada, di Lmarikan, llan aṭas n medden ara ixedmen lxir. U ad nini daɣen aṭas i ixedmen les greffes de cœur-agi, yeɛni, des petits appareillages akkagi, mačči ḥaǧa meqqren, u ça réussit, ncallah. Bnadem jamais ilaq ad s-iruḥ asirem, a gma-tneɣ Ḥamid. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer... Axaṭer chaque fois les traitements n wul-agi, ilaq-as la prise en charge. Naɛam. Le problème di tmurt, même un cardiologue ad yini, yeɛni, yeǧhed, ad k-ixdem lɛamaliya, ad k-ixdem kulci, walakin la prise en charge, ilaq-as aṭas n ttawil, tfehmeḍ? Ilaq-as tedrimt, i win i yesɛan tawacult, xemsa n warrac, yeɛni, mačči lḥaǧa i isehlen, yeɛni, netta meskin ur ilaq ara ad ixemmem, yeɛni, ɣef tedrimt, ad ixemmem ɣef ṣṣeḥḥa-ines. D wagi d le problème tura. Ilaq tadrimt ara t-iɛawnen ad yeṭṭef. Naɛam, naɛam. Awal tebdiḍ-t-id, a Muḥemmed, yeɛni lukan ad nehder ciṭ fell-as, tenniḍ-d belli lemɛawna-agi telha, d ayen i yessefraḥen, ayen akka i texdem tdukli-agi di Cmini. D ayen i nettmenni, ncallah, ad t-nettwali, yeɛni, mačči ḥaca di Cmini, walakin ad teffeɣ si Cmini, ad tɛum tamurt n Lezzayer s umata. Ncallah. Neẓra belli lehlak-agi yekkat n'importe le qui. Ass-a, d gma-tneɣ Nureddin Belḥusin, azekka yezmer ad yili d yiwen seg-neɣ, a Muḥemmed. Naɛam. Donc, lukan ur yettili ara ufus deg ufus, lukan ur tettili ara tdukli, lukan ur yettili ara lxir n way gar-aneɣ, tali aseggas-agi nwala azabu-agi n tmurt n Lezzayer, amek yeɛni, sani yelḥeq armi yuɣal wala ttbiṭarat di tmurt-nneɣ, nwala d acu ixuṣṣen, d acu yeɛni i yuɣen ttbiṭarat-agi. Naɛam. Ad nefk kan kra n nnaṣayeḥ, a gma-tneɣ Ḥamid. Yeɛni, amek i d-tenniḍ, mi ara twaliḍ timliliyin akkagi, ad twaliḍ tidukliyin-agi qeddcent akkagi, lḥaǧa yessefraḥen. Même nekni si lǧiha-nneɣ dagi, ma yili des cas akkagi, yeɛni aql-aɣ di listiɛdad ameqqran bac ad nexdem timsalin-agi. Nekkini, Bubekar ak-d-iqqar, yeɛni, tanemmirt i kunwi, nekkini as-iniɣ tanemmirt i keččini. Semmeḥ-iyi kan, a Muḥemmed, bɣiɣ kan ad sen-iniɣ i wigad la ɣ-d-ittwalin belli atan tilifun n gma-tneɣ Bubekar la d-ittban di l'écran. Wa ṭṭalbeɣ deg watmaten-nneɣ, tiyesmatin-nneɣ, anda ma llan, ama di Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer, ma zemren ad ɛawnen, xas ɛawnet, lḥaǧa ur d awen-tettruḥu. Ayen ara tefkem i gma-tneɣ Nureddin, ur ttagadut, wellah ma iruḥ-awen. Au contraire, d rnu ara d-ternum i wayen i tesɛam, u d lbaraka ara d-ternum i wexxamen-nwen, xas fket bla cceḥḥa, imi ass-agi d Nureddin, azekka yezmer ad yili lḥal d albaɛḍ seg-neɣ, Fa wigad i yesɛan, fket, ur ttagadut, fket seg wayen i d awen-d-ifka Ṛebbi lɛalamin. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a Muḥemmed. Naɛam, a Si Ḥamed. Naɛam. Yak, yeɛni, timsalin-agi n wul, mi ara twaliḍ qrib 50%, yeɛni, wigad i yettmettaten si lehlak n wul, l'hypertension, ad tafeḍ, asmi-t, les arythmies-agi, l'angine de poitrine, les crises cardiaques-agi, bnadem ad iḥafeḍ, yeɛni, di lḥayat-is ɣef wul-is. Il y a beaucoup de moyens. Il faut éviter le stress, a Ḥamid. Lqelq-agi aṭas, tamɛict tewɛer, llan aṭas n taḥaddiyat, bnadem, il y a des méthodes de relaxation. Kra n ttawil amek ara Justement, relaxer bnadem. Naɛam, ad yekkes akk le stress. Il faut éviter le stress. Amek ara t-éviter, a Muḥemmed, ma twaliḍ les problèmes à côté? Llan les problèmes, a Ḥamid, llan aṭas les problèmes, mais bnadem, yeɛni, ma yella akka mecṭuḥ, dagi heddren-d, qqaren-d belli les causes, yeɛni ssebbat akk n wasmi-t n temsalin-agi n wul, yettas-d si le tabagisme, yeɛni ddexxan, les drogues-agi, yettas-d si l'alcool, yettas-d bnadem ur ixeddem ara le sport, yeɛni il faut s'auto-éduquer. Ad iṛebbi bnadem iman-is, amek ara yexdem cṭuḥ le sport, amek ara twaliḍ tidukliyin-agi, yeɛni, il y a des programmes, amek i ttregrupen des jeunes, xeddmen-asen des activités. Wagi d lfutbol, wagi d les arts martiaux. Yeɛni bnadem ad iwalef akka s le sport-agi, u même temps ma tiliḍ akka di tjemɛit, kul yiwen d acu n nnaṣiḥa ara d-yefk. Kul yiwen amek i yezmer, yeɛni ad yexdem. Tura nekkni nhedder d azabu, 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 yeɛni même azabu-agi d-ixdim ara les moyens, d-ixdim ara ttawil, ur ilaq ara ad t-nerǧu ḥaca ma ad nexdem s wacu nesɛu deg ifassen. Ata twaliḍ gma-tneɣ Bubekar ixdem-d un petit appel akka, ixdem asmi-t, lḥemdulillah, c'est un plaisir, ad yili afus deg ufus, ad nemɛawan, kul yiwen, même s wawal aẓidan, a gma-tneɣ Ḥamid ad iɛawen bnadem. D wagi i nebɣa ad nwali. Di tmura am wigi, des milliers, des milliers d'associations. Il y a des associations médicales, kul yiwet amek, des associations yeɛnan wigad i ihelken sskeṛ, wigad i ihelken ul. Yeɛni akk lehlakat i yellan di ddunit sɛan les associations-nsen. Yeɛni bac ad ɛawnen wigi i ihelken. Nekkni neḥwaǧ timsalin-agi. Yezmer les gens-agi yesɛan, yeɛni, idrimen, labas bihum, ad qelben, ad ɛawnen les associations-agi ixeddmen lxir pour les encourager. Akka kan nerfed iman-nneɣ. Ulac tamurt di ddunit-agi, di l'Europe anda ara truḥeḍ, ur sɛan ara tidukla. Ilaq ad tili ttaqafa-agi, nekkni di tmurt-nneɣ, yeɛni, zik llan tijemɛiyin. Même le problème, ma yili aɣbel, ma tebɣiḍ, yeɛni, ad tqeɛdeḍ, ad truḥeḍ ɣer tjemɛit, nettat ara k-yefrun kullec. Donc, mi ara twaliḍ timsalin-agi, d lḥaǧa i yessefraḥen. En même temps, ilaq wigi d-yeɣran akk les docteurs, les dentistes, les psychologues, les sociologues, akk ilaq ad participin, ad ɛawnen, yeɛni, tidukliyin-agi, xaṭer ḥwaǧen-ten, ḥwaǧen tamusni-nsen, a Ḥamid. Tanemmirt-ik, a Muḥemmed. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, bɣiɣ kan ad ruḥeɣ ɣer gma-tneɣ, ur ẓriɣ ara ma yella akked-neɣ, gma-tneɣ Odek, wagi d yiwen daɣen i iqeddcen di, nniɣ, di tdukli-agi n lxir di lǧiha n Cmini. Ma yella d iyi-d-isell, mreḥba yes-k, ɛeslama-inek a Mass Odek. Azul fell-awen. Ɛeslama-inek. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-yerran i tiɣri-agi-nneɣ i d-nger akka, i lemɛawna i lmend n gma-tneɣ Nurdin Belḥusin, i yellan d aselmad dagini di Cmini, i d-iṛebban beaucoup de générations. Ass-akini atan di Lpari, di tmurt n Lpari, dans un hôpital, et il a besoin d'une greffe du cœur, et il est en train de recevoir des traitements intensifs dinna di les hôpitaux, d ayen tt-itɛellmem ɣlayet mliḥ lḥala. Nekkni tiɣri-akini nusa-d, neẓra belli ilaq ad nefk afus n lemɛawna i imuḍan anda ma llan. I yiwen deg-sen d Ccix Nurdin, imi nettmenni tudert ar zdat, nettmenni-as ad d-yuɣal ar warraw-is. I le comité-akini i d-ibedden akka, la tdukliwin, ila le comité de village n taddart-is i yellan yid-neɣ, i iqeddcen. Asmi i d-nruḥ ar daki neqdec, nufa-d iɛewwiqen deg iberdan, anida ṭelben-aɣ-d une autorisation ara ɣ-d-tefk lwilaya. Malheureusement, malheureusement, malheureusement que la wilaya nous a pas bien reçus et nous a répondu avec une réponse défavorable. Il nous a envoyé la police sur la route. Il est en train de nous intimider. Ay atmaten, ccix-akini i ixedmen ɣef tmurt-agi, i d-iṛebban des générations, lukan d lebɣi-k ay ul, d lḥukuma-agi ara t-yawin ad tt-id-tdawit, mačči d cceɛb ara yazlen f lecɣal-agi-ni ara d-iffɣen ar iberdan. Lukan meqqar fkan-aɣ taswiɛt n lehna, akkenni ad neffeɣ ad nejmeɛ s leɛqul-nneɣ i lɣaci, y a un engouement, lɣaci ttaken-d, aql-aɣ deg iberdan, mazal arrac-nneɣ deg iberdan, deg la RN 26 ar tura, jemɛen-d les usagers de la route, win i d-iɛeddan ad d-yefk kra. Iḍelli ṣṣbeḥ, nekker-d nufa-d la police tebɣa ad tɛebbi lɛibad i ijemɛen deg iberdan, les jeunes-nneɣ, nufa-d iman-nneɣ zdaxel lkumisarya taṣebḥit di lkumisarya n tqeryet, anida nnan-aɣ-d ur tesɛam ara lderwa ad tjemɛem, nekkni nenna-d lɛerc n At Weɣlis, lɛerc n At Menṣur, wid i iqeddcen yid-neɣ dagi deg la région n Sidi Ɛic, nefra-tt di ṛṛay, fkan-d l'autorisation ad nejmeɛ, ur d-fkan ara l'autorisation ad nejmeɛ. Ay atmaten i d-isellen, nenna-yasen belli que l'humanisme, il est au-dessus des lois. Ilaq ad ɛelmen belli argaz-akini atan isufr. Il est de notre devoir de répondre à l'appel n gma-tneɣ Nurdin Belḥusin, neɣ gma-tneɣ nniḍen anda ma yella. L'humanisme, c'est un monde sans frontières. Ass-agi ṭalabeɣ deg kra n win i d-isellen, deg kra n win ara d-isellen i tiɣri-agi-nneɣ dagi seg Uẓras Cmini, ad d-ifk afus n lemɛawna akken i yezmer, akken i yessen. Nekkni aql-aɣ dakini, kul ass neggar tiɣri, ama di rradyuyat, ama di imaṭṭafen n tilivizyu, neqqar-asen i lɣaci, argaz-akini ilaq-as la greffe du cœur, l'espoir est permis, ad d-iniɣ aux malades belli l'espoir est permis, ad ɛelmen belli qu'on va se battre jusqu'à la dernière minute. Neɛlem lmut-akini yettayal-aɣ-t Rebbi subḥanu, mais il est de notre devoir de se battre contre ces maladies et de se battre contre ces lois bidonnes de la République qui n'arrivent pas à nous mettre à l'aise. Et malheureusement, ad ɛawdeɣ abrid nniḍen, ad d-iniɣ belli lḥukuma-yakini ur d-tefki ara udem iǧehden, udem issefraḥen i yimuḍan n tmurt n Lezzayer. Ass-agi, on doit se prendre en charge. Ass-akini, neggra-d gar-aneɣ, ilaq ad nemɛawan, ilaq ad teqqel twizi n tmurt n Leqbayel akken tella, tiwizi-agi si zman uṛeḥman, laṣel-is d taqbaylit, ad nemmeslay s teqbaylit, ad nexdem s teqbaylit, ad neddu s teqbaylit. Ma yella leqwanen ur bɣan ara taqbaylit, ad inin nekkni d Leqbayel, nhedder kan s teqbaylit, nefhem i wid i ɣ-d-iheddren, i yessnen d acu d lmeɛna n teqbaylit, la logique n teqbaylit. Nekkni ass-akini neggar-d tiɣri i yal yiwen, les industriels, les associations qui se trouvent dans la diaspora. Ass-agi les actions-nneɣ aql-aɣ neɣra-d di la diaspora, nesɛa di Lpari, nejmeɛ ssmana-yagini, rran-d ula d nutni i tiɣri, ad tt-id-ttazzalen, la jemɛen-d ayen mi zemren. Nekkni aql-aɣ dagi, chaque jour, ayen i d-nejmeɛ ad naweḍ ad t-neḥseb, on le met sur une page Facebook, nexdem-d une page mi qqaren Sauver une vie, i win ibɣan ad tt-iẓer, kul ass ayen i d-nejmeɛ d iṣurdiyen, ad t-id-nexdem dagi di la page-akini, en pleine transparence, et l'espoir est permis. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ǧǧeɣ amkan i gma-tneɣ Gouda daɣen ad wen-d-yernu, d yiwen uɛeggal daɣen i yellan deg ubrid, yettnaɣ daɣen f ayen yeɛnan timsal icban tigini. Atan gar-aneɣ ass-agi daɣen netta, yefka-d afud igerrzen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, Mass Odak, tanemmirt-ik. Akka nesla-d i gma-tneɣ Odak, nniɣ-d yiwen i iqeddcen di tdukli-agi n lxir di Cmini, iger-d tiɣri i Iqbayel, iger-d tiɣri i Imaziɣen anda ma llan, ama di Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer, i wakken ad bedden yiwen ufus, u ad ilin d yiwen urgaz, d yiwet tmeṭṭut, i wakken ad ɛawnen neɣ ad fken afud i gma-tneɣ Nurdin i yellan tura akkagi di Fransa, i yellan tura akkagi di l'hôpital di Fransa, yeǧǧa lwaldin-is, yeǧǧa tawacult-is, i wakken ad iruḥ ad idawi. S kunwi, s kunnemti i yezmer gma-tneɣ Nurdin ad yuɣal ɣer twacult-is s ṣṣeḥḥa-ines, s tezmert-is. Donc, am akka i d-yenna gma-tneɣ Udal, fket Rebbi ad d-yefk, ɛawnet gma-twen Nurdin, ur teẓrim seg wanda ara d-llint tiwwura n Rebbi, anda ara ken-iɛawen. Ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Muḥemmed dagi ɣur-i di lstudio. Muḥemmed, tesliḍ i gma-tneɣ Udal d acu i d-ihder ɣef les problèmes, xas akken sɛan les problèmes, yenna-k belli l'autorisation ur d aɣ-tt-id-fkin ara, ur neẓri ara d acu ssebba, pourtant d ayen d lḥaǧa n lxir, walakin ur tt-id-fkin ara, ils ont pris une décision, nnan-as nekkni ad d-nejmeɛ, tefkam-tt-id neɣ ala. بارك الله فيك a Si Ḥamid, ad t-iniɣ tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Udal, yeɛni awal-is d awal i yessefraḥen. Ayɣer a gma-tneɣ Ḥamid? Yeɛni kunwi ur tezmirem ara ad tleḥqem amuḍin i iqedcen 32 sna, i yefkan akk leɛmer-is, yessufeɣ-d. Naɛam. Naɛam, ad kemmleɣ, Ad kemmleɣ tiɣri-w, ncallah, i wigad la d-ittwalin. Nniɣ-d wigad i yellan, ncallah, ama di tmurt n Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer. Ad rren. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ atmaten-nneɣ akked tyesmatin-nneɣ i yellan ama di tmurt n Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer, ad rren di lbal-nsen belli gma-tneɣ Nureddin d yiwen i yesɛan tawacult, am wakken kunwi akked kunemti tesɛam tawacult. Ass-a, Nureddin yeḥwaǧ-iken. Bac kan ad kemmleɣ, gma-tneɣ Ḥamid, lak, yeɛni, yiwen i yefkan 32 sna si leɛmer-ines, amek i d-nnan wigi d-iɛeddan ukelli, yeɛni, yessufeɣ-d irgazen, yessufeɣ-d des ingénieurs, yessufeɣ-d des médecins. Yeɛni, ilaq yiwen ad s-yerr s tezmilt. Yeɛni, il faut le prendre en charge. Nihni, yeɛni, mi ara helken arraw-nsen neɣ d nihni, sɛan sbiṭarat di lxareǧ anda ara dawin. La Belgique, Scotland, la France, ttruḥun ukelli ttṣerrifen idrimen-agi n ddewla. Ayɣer ur ten-ttṣerrifen ara, yeɛni, ɣef wigi yeḥwaǧen akkagi, ilaq-asen une prise en charge ar lxareǧ, ad ten-ɛawnen. Amek i d-yenna gma-tneɣ, yeɛni si lḥeqq-nsen ad ffɣen akkagi bac ad jemɛen idrimen, ad ɛawnen, axaṭer mu kunwi, yeɛni, mu tezmirem ara, tugim ad tefkem afud, neɣ ad tefkem afus bac ad tɛawnem, yeɛni, medden ad dawin di lxareǧ. Il faut encourager les associations-agi, tidukliwin-agi ara ixedmen lxir, il faut les encourager, amek i d-yenna gma-tneɣ Udan. Yeɛni, llan wiyaḍ aṭas i yeḥwaǧen, yeɛni, lemɛawna. Donc, mi ara teǧǧeḍ les associations-agi ad qedcen, zemren ad selken timsalin-agi, ad ɛawnen timsalin-agi, yeɛni, en même temps, d lḥaǧa n lxir, d lḥaǧa n lxir ameqqran. Donc, keččini, tebɣiḍ ara tɛawneḍ, ad tceggɛeḍ medden ad dawin, en même temps, tesḥebseḍ lxir. Yeɛni, d tidderwect-agi. Yeɛni, même psychologiquement, mi ara d-tessufɣeḍ la police ar medden i yebɣan ad xedmen lxir, yeɛni, ufiɣ ara amek ara d-sfehmeɣ tamsalt-agi. D acu-t wagi? Ayɣer idrimen-agi mačči d idrimen ara ixedmen lexsara, d idrimen, yeɛni, ara yessufɣen bnadem seg uɣeblan? U Rebbi subḥanahu wa taɛala, yeɛni, di Lqur'an ihedder-d, iqqar-d belli win iselken rruḥ neɣ win iselken une vie, am wakken isellek akk, yeɛni, l'humanité tout entière. Win yenɣen une vie, am wakken yenɣa toute l'humanité entière. Donc, lɣaci-agi qeddcen bac ad ɛawnen une vie, ad tettwasellek, yeɛni ad tt-ssufɣen si lmacakil. Donc, lḥukuma-agi bɣan ad nɣen la vie-agi, bɣan ara tt-sellken. Dagi ara twaliḍ la logique nekkini. Nekkini si lǧiha-w, a Muḥemmed, bɣiɣ kan ad greɣ tiɣri i watmaten-nneɣ-agi, ad sen-iniɣ, mačči d tiɣri, walakin d tijmilt, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, imi xas akkenni iɣallen n laman ɛerḍen ad ken-ḥebsen deg iberdan, ɛerḍen ad awen-rren iɣeblan deg iberdan i wakken ad ken-ḥebsen, ur tettkemmilem ara ccɣel-agi i d-tebdam neɣ aqerdec-agi i d-tebdam, walakin kunwi, yeɛni, tumnem belli tadukli nettat i d-yettaken tazmert. Tadukli, waqil, bɣiɣ kan ad hedreɣ akked walbaɛḍ seg watmaten-nneɣ-agi n Cmini, ma yella walbaɛḍ ad d-ikcem akked-i. Azul fell-awen. Azul fell-ak, ɛeslama-inek. Azul, ɛeslama. Azul, azul akk imsefliden, nekki isem-iw Yaddu Fuḍil. Isem-ik a gma, semmeḥ-iyi? Yiddu. Naɛam. Yiddu Fuḍil. Ɛeslama-inek a Lfuḍil a gma. Ɛeslama-inek. Azul fell-awen, tanemmirt i leqdic-agi txeddmem ula d kunwi, daɣ tefkam-d afus n lemɛawna dinna sɣur-wen. Nekni ur nesɛi ara awal aɣ-d-yini, neɛṭikum ṣṣaḥa, neffeɣ-d ɣef wudem n Ṛebbi, tagi d tadyant i yezmren ad teḍru i yal amdan di tmanaḍt n ddunit. Ufan ad d-nger tiɣri nekni saki s wat Weɣlis, Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i wid d-igren afus-is, ama s uṣurdi, ama s ṛṛay. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant i win yesɛan leḥnana deg wul-is. Ad s-nini daɣ ad k-yesɣezzef Ṛebbi deg leɛmer-is i win yesɛan nniya i wakken ad ixdem lewqam di ddunit. Tanemmirt-ik a Lfuḍil a gma. Bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ a Lfuḍil, keččini waqila telliḍ gar wigad i yellan deg iberdan, jemman-d akkagi i gma-tneɣ Nureddin. Yeɛni lukan ad aɣ-d-teḥkuḍ iɣeblan i tufam. Tanemmirt, d aseqsi ifazen. Wagi nekki ṭṭfeɣ la commission les boîtes. Nekki d-iprépari les boîtes akkit numéroté, win ad t-yawin isem-is fell-as. Isma nxeddem dagi d atmaten, ufan ma tfak l'opération-agi, ma iger-d kra n wergaz nniḍen ara ixedmen, ara ikemmlen amecwar, axaṭer yiwen ur iɣmin iman-is di ddunit. Ad d-neǧǧ tafat, ad d-neǧǧ tilelli, ad tili la transparence, saki imi qqaren taqbaylit, ad nexdem am atmaten, ama i wa, ama i umdan nniḍen. Iɣeblan i d-nmuger, yiwen d nekki i yestkelfen s tebwaḍin, mi ara d-tas tebwaḍt ad tt-nutiɣ, neɣ ma ad d-nejmeɛ iṣurdiyen daɣen ad nutiɣ, d acu i ɣ-d-fkan watmaten-nneɣ, ad s-nini ssadaqa meqbula, qqaren ssadaqa terfeɛ lebla terna di teɣzi n leɛmer. Iɣeblan i d-nettaf, axaṭer ur nezmir ara ad t-id-nexpliki, axaṭer tadyant-agi normalement ur ttilin ara iɣeblan deg-s. Mi ara yi-d-yaf umdan neɣ apulisi ad k-yini d acu i d-tjemɛeḍ dagi, lukan i nekki mi ara jemɛeɣ ur yi-terra ara tmara ad sekneɣ ṣṣifa-w, axaṭer d aqbayli, sɛiɣ idammen n wudmawen ad d-jemɛeɣ. Nekki ma ḥwaǧeɣ yiwen d nekki, nekk d amedyaz i wen-d-iheddren, ad wen-d-iniɣ nekk ur ttqellibeɣ ara ad ruḥeɣ ad d-akreɣ lukan i nekk. Dagi d tadyant nniḍen, yeɣra iger-d tiɣri wergaz, yuḥwaǧ i wakken ad d-yeqqel daɣ ula d netta d amdan, yesɛa tawacult, awufan daɣ ad yidir ayen i s-yekteb Ṛebbi, awufan ur t-nneqqet ara ad t-neǧǧ ad yidir. Ur s-nenni ara fket-aɣ-d, ur neṭlib ara lmuḥal, neṭleb kan lehna, ad ɣ-ǧǧen, ad ɣ-fken azeɣbub n lehna, ad d-nkemmel tadrimt-agi i yuḥwaǧ wergaz. Nekki d amdan i d-yufan iɣeblan, tusa-d ɣur-i la police, tenna-yak d acu, menhu i ijemɛen dagi, alukan tella lqanun, hedren-aɣ-d f lqanun, nekki d amedyaz ttḥawaleɣ d hduṛ, terna ttqabaɛeɣ. Llant trois associations dinna s les cachets akked le comité de village, normalement ur d-heddren ara i win iṭṭfen tabwaṭ, ad kkren numéro, le cachet-nni menhu ad ruḥen, ad s-ɣren i le comité neɣ i l'association, nekkni ur ɣ-ssefcalen ara. Nekkni d imdanen izedganen, nerra-d tiɣri i gma-tneɣ i wakken ad s-d-nṣubi ddunit-is, ad yuɣal f iḍarren-is ar warraw-is. Fkan-d tiɣri wat Weɣlis, nefka-d nekkni les compétences dayi nesɛa, lukan nesɛa idrimen nekk ad ṭṭfeɣ en charge weḥd-i. Fkiɣ-d tazmert-iw, ulac, donc fkiɣ-d ayen i yi-tuḥwaǧ tegmat, rriɣ-d tiɣri. Axaṭer ma truḥ-d la police ṣṣbeḥ-nni, mi yi-d-isawel Mass Oudak Lmajid, mačči Oudan, c'est Oudak Majid, isawel-iyi-d, yenna-k aql-i ṭṭfen-iyi di tqerrit ɣef uɣbel-agi, yefra-t-id, yenna-k tura i ṭṭfeɣ deg kumisarya, yefra-d aɣbel. Nniɣ-as nekki tura ad ruḥeɣ s yiman-iw ar kumisarya i wakken ad ɣ-fken lehna, i wakken ad nsiwel, nutni deg umkan-nsen ad xedmen ayen i sen-d-tenna ddewla, nekkni daɣ ayen i ɣ-d-yenna ccɛeb ara nexdem. Ad wen-ǧǧeɣ lehna s imeslayen-agi ẓiden. Tanemmirt a Lfuḍil a gma, tanemmirt tameqqrant. Bɣiɣ ad d-smektiɣ ugad la ɣ-d-ittwalin akked tgad la ɣ-d-ittwalin belli tella une page Facebook umi semman Sauver une vie, tzemrem ad tkecmem ɣur-s u ad twalim s yiman-nwen, u ad twalim d acu la txeddem tdukli-agi i gma-tneɣ Nurdin Belḥusin. Awal nekfa-t-id u kfan-t-id watmaten-nneɣ i d-ikecmen akked-neɣ, gma-tneɣ Bubker, gma-tneɣ Udak, gma-tneɣ Lfuḍil, ass-agi d Lḥusin, ass-agi d, semḥet-iyi, d Nurdin, azekka d Meqqran, sellazekka yezmer lḥal ad yili d Ḥamid. Neḥwaǧ lemɛawna n way gar-aneɣ. Donc, ass-agi, fket Rebbi ad awen-d-yefk, lɛalla wa ɛasa ad d-terrem gma-tneɣ Nurdin ɣer twacult-is, ad d-ilḥu s iḍarren-is. Ur ttaṭṭafet ara win yeṭṭfen Rebbi ad iṭṭef fell-as, ma d win i yefkan Rebbi ad s-d-iserreḥ u ad s-d-yefk. Gma-tneɣ Muḥemmed, d acu ad d-tiniḍ? Nesla-d i gma-tneɣ Lfuḍil, d acu i d-yenna, yeɛni, acu ad d-tiniḍ fell-as? Iqedcen akk-agi, yeɛni, bac ad ɛawnen, ad s-nini tanemmirt tameqqrant a Ḥamid, yeɛni, c'est un plaisir, nekkni ad nettɛici dagi, mi ara nwali timsalin am tigi di tmurt-nneɣ, d lḥaǧa ara k-d-yerren ṛṛuḥ. Naɛam. Nekkni, ncallah, gma-tneɣ Belḥusin Nurdin, ncallah, ad yeḥlu, ad yuɣal s arraw-is, amek ad d-qqaren akk werbaɛ. Nettmenni ḥaca lxir. En même temps, tabrat i lḥukuma-agi, normalement, yeɛni, mi ara slen tabrat am tagi, ilaq ad ruḥen ad ɛawnen. Nihni ara iɛawnen, ad ssiwlen i twacult-agi, ad bedden ikid-sen. Mačči d lblokaj ara ten-bloken. Wagi c'est un message. Yeɛni, ma ur zmiren ara ad xedmen nihni lḥaǧa, ad ǧǧen agdud, ad ǧǧen arbaɛ ad iqdec, ad ixdem acu yezmer a gma-tneɣ Ḥamid. Naɛam. La question, yeɛni, asteqsi i d-yusan di lbal a Muḥemmed, si lǧiha i qqaren ugin ad ɛawnen, ugin ad s-fken une prise en charge, ceggɛen ad idawi, u kečč awal tekfiḍ-t-id, nihni urɛad i yebdan, yeɛni urɛad i yebda yiwen seg-sen teṭṭef-it tusut, neɣ arraw-is, neɣ ad ten-tafeḍ les hôpitaux di Fransa, di la Suisse, un peu partout dans le monde, ttawḍen les hôpitaux-nni, am nitni, am twaculin-nsen, meɛna ma ad d-taweḍ ar s amdan aǧazayri, tettwaliḍ amek i ttblokin les prises en charge. Mais, ok, teblokiḍ la prise en charge, acimi ur tefkiḍ ara l'autorisation i ugdud ad d-ijmeɛ d netta qui va prendre en charge la personne-agi ihelken? I tagi d aseqsi ameqqran, yeɛni bnadem ad yettwaḥeyyer mi ara iwali akkagi. Nekkni nɛac dagi, nekkini sɛiɣ lɛalaqat aṭas akked des médecins, des Anglais neɣ Aɛraben, ad truḥeḍ ar Harley Street, yeɛni abrid anda llant akk les cliniques privées. Ad tafeḍ dinna lmaktab ṣṣaḥi ssaɛudi, yeɛni l'office n wasmi la médecine isaɛudiyen, iqaṭariyen, limaratiyen, acu xeddmen? Mi znuzun lpitrul-nsen neɣ lbeznes-agi xeddmen, 30% ttɣimin di tmurt-agi. Qqaren-asen, yeɛni, les 30%-agi, walat acu ara txedmem, ad d-taɣem ixxamen, llan acu xeddmen, ttdawin lɛibad-nsen. Yeɛni, ma yelḥeq yiwen am lkar dagi, ad d-yas, s yiwen ara t-yakumpanyin, kulci yettwaxelleṣ, le spécialiste yettwaxelleṣ, ma c'est un cas qui est difficile am wagi, ad t-rren di la clinique, il est totalement pris en charge, d lḥukuma ara ixellṣen, u ma tusa-d tawacult-is ad teqqim yid-s, d lḥukuma ara t-ixellṣen. Yiwen n lka am gma-tneɣ, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, Nurdin Belḥusin, normalement, pour lui remonter le moral, ad rnun, yeɛni, parce que le côté psychologique, tanefsit, yeɛni, n win i ihelken, ilaq-as daymen lḥaǧa, yeɛni, ad t-yessefraḥen, ur ilaq ara ṣubbeḍ lmural. Nihni ara ixellṣen les billets i twacult-is, i warraw-is akkagi, yeɛni, ma yili cṭuḥ lweqt ad qqimen akkagi yid-s, pour lui donner un support psychologique, lemɛawna. Yeɛni, kulci il est pris en charge. Amek i d-tenniḍ, yeɛni, ur nefhim ara, Ḥamid, wellah ma nefhem. Non seulement ur texdimeḍ iqiḥ, yeɛni ur tettakeḍ ara afus bac ad tɛawneḍ, ad ternuḍ ad teblokiḍ. Wallahi ma, normalement la police-agi, même lukan ccaf-nsen ad sen-yefk l'ordre, ur qebblen ara. D acu-t wagi? D aqdac n lxir wagi, d lɛamal lxayri, d lḥaǧa igerrzen. Ayɣer akkagi? Newweḍ ɣer taggara. Muḥemmed, yeɛni bɣiɣ kan lukan ad nehder akked walbaɛḍ si tdukliyin-agi n ccmini, imi idehhem-aneɣ-d lweqt u tadyant-agi-nneɣ tewweḍ ɣer taggara-ines. Bɣiɣ ad hedreɣ akked yiwen si tdukli-agi n ccmini, ma yebɣa ad ixdem tiɣri neɣ ma yebɣa ad ixdem un appel, ad t-ixdem netta, u akken ad d-smektiɣ atmaten-nneɣ belli tilifun n gma-tneɣ Bubker tura ad d-iban ɣef dagi di l'écran, ad d-iban i watmaten-nneɣ d tyesmatin-nneɣ i yellan di tmurt n Lezzayer neɣ berra ɣef tmurt n Lezzayer, wid yebɣan ad ɛawnen gma-tneɣ Nurdin, tilifun n gma-tneɣ Bubker atan la d-ittban akka tura di l'écran. U yeɛni ad sen-iniɣ ur ilaq ara ad tizitim neɣ ad tkukrum, ddmet-d, refdet tilifun, hedret akked gma-tneɣ Bubker, u ayen umi tzemrem ad tɛawnem yis, ɛawnet yis, ur ḥeqqret ara, ciṭ yella deg-s lbaraka, aṭas yella deg-s lbaraka, u Rebbi ad awen-yefk ɛla ḥsab ulawen-nwen, ad awen-yefk ɛla ḥsab, yeɛni, d acu tesɛam n nniya-nwen. Donc, nenna-t-id u mazal ad nɛawed ad t-id-nini belli ayen tefkiḍ i wudem n Rebbi ur k-ittruḥ ara, ayen tefkiḍ i wakken ad tessuviḍ une vie, ur ttagad, wallahi lɛaḍim, ma iruḥ-ak wakken tessuviḍ une vie, ara k-ixdem Rebbi lɛalamin, ara yili Rebbi lɛalamin akked-k, lɛalla wa ɛasa azekka ad teḥwiǧeḍ u ad tafeḍ zdat-k am wakken i k-ufan wid i k-iḥwaǧen ass-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣer s atmaten-iw i yellan di ccmini. Bubker neɣ Lfuḍil neɣ Mass Odak. Azul fell-awen, ɣur-wat Belac, yid-wen Belac Guida. Ɛeslama-inek, a Mass Bellac. Yeɛni lukan han tadwilt-nneɣ newweḍ ar taggara-ines, yeɛni lukan ad d-txedmeḍ tiɣri neɣ ad d-tiniḍ ayen i tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ bac akkenni ad nekfu tadyant-agi-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt. Donc, uqbel ad d-nger tiɣri, ad d-nini tanemmirt i yal win i ɣ-d-iɛawnen, i yal win i d-ifkan afus-is, lemɛawna n tedyant-agi-nni n Mass Belḥusin Nurdin. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ama d l'association, ama d lɛibad-is, d lɛibad i d-igren afus-nsen, ama d wid i ɣ-d-isawlen di tilifun, i ɣ-d-ittunkurajin, ama d wid i d-izedɣen, i yettilin, i yellan akkin i lebḥer, akked kunwi i ɣ-d-ifkan afud i wakken ad nessaweḍ akkit awal-nneɣ. Donc, tura nɛeddi ar tiɣri. Nesɛa un numéro CCP n wakini n Mass Belḥusin Nurdin, d lkunt-is, ad t-id-nefk i yimdanen i ɣ-d-isellen ass-agi-nni. Donc, Belḥusin Nurdin, numéro CCP, c'est 174 48 74, clé 32. Ad s-d-nɛiwed, Belḥusin Nurdin, 174 48 74, clé 32. Ad s-d-nɛiwed s teqbaylit, Belḥusin Nurdin, 174 48 74, clé 32. Ad nernu uṭṭun n tilifun i yellan deg lkumiti, ad t-id-nseddu akked win n Mass Bubker, Mass Raḥmuni Bubker. Alors, c'est 05 50 84 96 58. Ad s-d-nɛiwed, 05 50 84 96 58. Ad t-nɛiwnet wergaz-agi-nni, ad d-ibedd ɣef yiḍarren-is, ad d-yeqqel ar twacult-is, ad d-yeqqel ar ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ, nekk si lǧiha-w ad d-ɛawdeɣ i le CCP n gma-tneɣ Belḥusin Nurdin. Donc le numéro, c'est 174 48 74, clé 32. Ad s-d-ɛawdeɣ, compte CCP numéro 174 48 74, clé 32. Ma yella d téléphone n l'association, c'est 05 50 84 96 58. Ad d-ɛawdeɣ i téléphone, 05 50 84 96 58. Kunwi akked kunemti, ay tiǧazayriyin akked iǧazayriyen, anda ma tellam, anda ma tellam, ama di Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer. Ass-agi yeḥwaǧ-iken gma-tneɣ Nurdin Belḥusin. Ass-agi yeḥwaǧ-iken, yebɣa s yis-wen tamezwarut s Rebbi subḥanahu wa taɛala, tin ɣer-s s yis-wen kunwi akked kunemti s lemɛawna-nwen i wakken ad d-yeqqel ɣer twacult-is, ɣef iḍarren-is. Nekk ad awen-d-iniɣ si lǧiha-w, fket, Rebbi ad awen-d-yefk. Muḥemmed, awal aneggaru. Awal aneggaru, tanemmirt tameqqrant, yeɛni, i wigi i d-iɛawnen akk gma-tneɣ Belḥusin, bedden akk-nsen, c'est très encourageant, lḥaǧa yessefraḥen mliḥ mliḥ. Nekkni ad s-nini i gma-tneɣ Belḥusin, اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Timsalin, Rebbi subḥanahu wa taɛala, netta d ccafi, ncallah. Yiwen ad yedɛu, amek i d-tenniḍ, ad iɛawen amek i yezmer. U ncallah ad frunt timsalin-agi a gma-tneɣ. Ad frunt, xaṣṣatan s ugdud-agi i ɣ-d-isawlen ass-agi, Allah, d lḥaǧa i yessefraḥen mliḥ mliḥ. Wallahi, Muḥemmed, lḥemdulillah. Wallah ɣir mazal agdud n tmurt n Lezzayer, mazal-t yedder, mazal deg-s rruḥ, mazal deg-s lḥaya. Imi ass-agi ayen akka i nwala di Cmini, d ayen i yessefraḥen, d ayen i yettaǧǧan ad d-nini mazal Lezzayer tedder, mazal arraw-is bedden ɣef iḍarren-nsen. U ncallah s tdukli-agi-nwen, bi idnillahi taɛala, gma-tneɣ Nurdin Belḥusin ad d-yuɣal ɣer twacult-is. Akka, a wigad la ɣ-d-ittwalin, tigad la ɣ-d-ittwalin, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi teqqimem yid-neɣ, imi tefkam-d tameẓẓuɣt. Ad sen-iniɣ i watmaten-iw ukud i hedreɣ dɣa tura si Cmini, mkul yiwen s yisem-is, wid i iqeddcen ama di tdukli, ama s yidrimen-is, ama s lǧehd-is, ama s lfekr-ines neɣ s lmux-is, ad sen-iniɣ yurk tanemmirt tameqqrant u tefkam-aneɣ-d dders d ameqqran, tefkam-d dders ameqqran i tmurt n Lezzayer. Ɛla kulli ḥal, ad wen-d-iniɣ daɣen si lǧiha-inu tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥit, yeɛni tefkam-aneɣ-d, yeɛni l'encouragement, tefkam-aneɣ-d lǧehd bac nekkni ad nernu nqedc, yeɛni kter, ad d-nini as-d-yawi Rebbi ccfa i gma-tneɣ Belḥusin, newweḍ-d ar taggara n wahil-agi, tanemmirt, yeɛni, lkul waḥed, neǧǧa-yawen-d lehna, ad wen-d-nini السلام عليكم ورحمة الله, tanemmirt.